Iawn. Tân ar. Nawn ni roi kindling yn canol hyn, di. Cool. Um, a wedyn nawn ni setio veg i roed y ceirw ar barod i'r bwtsiar, mae o'n dod 7 y gloch, so tân arni, met! Fyddai'n cwcio'r ceirw mewn crust halan, ond i adio blas ac i protectio'r cig o'r metal poeth, dwi'n rhoi llwyth o veg a herbs ar waelod y tre. Fydd y ceirw cyfan yn ista ar hwn. Ta be, ceirw fod yma erbyn wan. Lle ma nhw? Ffonio'r bwtsiar. Lle ti? Iawn, let's go, tân arni, tyd, Hendra Hall. Tra da ni'n disgwyl am y ceirw, amser i roi tân mlaen a paratoi'r crust halan yn barod amdanyn nhw. At lwyth o halan, da ni'n adio gwinwyd i chwipio a'n cymysgu'n dda. Cael hwn fatha eira. T'o, os mae'n bach rhy sych, ni'n adio jyst dim bach o dŵr iddo fo. A reswm drwy hyn, t'o, mae carw yn cig lean, t'o, am llawer o fat yno fo. So mae eisiau cwcio'r tân poeth yn meddwl ffordd gorau. Rhoi salt crust massive. So fydd hwn yn cledu fatha concrete efo'r tân, t'o, oedd y carw jyst yn cwcio'n juices a fat i hun a efo'r steam o'r veg, t'o, fydd o'n next level. Yes, mae'r bwtsiar yma! Waw. Waw, mae lliw hwnna'n awesome. Iawn. Ti'n gael allan? Ia. Geith yr un mwyaf fynd o fama. Hei, diolch eto. Diolch yn fawr dim. Diolch yn iawn. Ta, ta. Reit ta, boys. Anna'n halan ar rwan. Sut mae'n edrych? Da ni'n halan wwan ar ni, ni ddod yn barod erbyn hyn o. Edrych dda, dyn ni, Randy Jeffers. Ie. Ah, sut da ni wedi cario nhw, dy boys? Yes! Double whammy! Boom! Waw. Ta be, fedrwch chi wneud y recipe yma yn popty chi adra, ond ar sgêl llai, ia, lobio Croes carw yn y fewn, mae'n bach o salt strips, ti'n un peth, yndi? Ond mae popty fi lot mwy cool na popty chi. Iawn te, Iori? Edrych yn dda. Edrych yn dda iawn. So beth yw'n wan? Well done, le fe. Ydy, mae dipyn o well done. Iawn, awn ni fewn i'r ysgwydd, ia? O, lwch ar yna, Iori. Mae hwn yn daclus. O. Lle di bach o boeth, Iori? Diolch. Wel, moment fawr, e. Moment fawr. O, ta wel. Wel, i lliw o'r o. Wel, i lliw o'r o. Neis iawn ni. Bendigedig, Chris. Pam da ni'n bwyta mwy o... Pam di Cymru ddim yn bwyta mwy o venison? Dwi'n bo. Mae'n cig hollol sustainable. Bobl gwirion dyn nhw. Bobl gwirion. O, oedd e'r ribs, mae'r cig yn disgyn off y ribs. Ma, Service, let's go! Mae hwn rhywbeth arall, ni. Diolch, Iori.